ciao a tutti nel video di oggi leo gioca con la sua nuova coperta dicendo a mamma chiara di essere cattivo poi scherza con papà fedez su chi ruba il naso a chi e facendo il loro saluto segreto vi lascio al video buona visione non ti rubo il naso promesso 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 5 pugnetto 5 pugnetto non te lo rubo il naso grazie ariete per avermi mandato questo kit party time con per fare il pop corn per fare lo zucchero filato le crepe e i waffle fantastici adesso riprovo tu mi rubi il naso amore bravo amore chi è che cattivo amore la coperta nuova la coperta nuova come ti piace amore calcio amore calcio vabbè ciao ciao